Aytmağa mümkün sade sözlernen, amma onıñ endi azır variantı da bar. Meselâ, tak i norovit ubejat rusçasına. Ep qaçmağa istey demeye mümkün. Doğrumı? Amma nesi, öyle obrazlı aytılğan soyu, bu azır nutuq birlemlerinden oña kelişken soyu közü dört qaçmağa. Ebet, bu çoqça bizim oquğan insanlarımızğa kerek olacaq, studentlerge, talebelerge ve ders bergen adamlarğa kerek olur, belkim. Bir qoranta, misal içün, bir dane olsa, ne qadar adam bar o qorantada, onı baqıp qullana bilir, ya da bir-birine aytıp, sorap ögrete bileler. Kerekmi bunı yapmağa? Bugün biz tilimizni zayıf bilgende, mıtlaq kerek.